C'est ta faute, oui, parce que tu le recommandes 2 fois. Une fois, tu le commandes, ensuite, tu le recommandes parce qu'il te plaît, plus tu le recommandes aux autres. Et ça fait 2 recommandations, ça fait beaucoup. Donc voilà, ouais, il est en rupture de stock. Tu vas sur laprodigieuse.fr, tu verras que tu peux pas l'avoir, mais il est en train de revenir. Et si tu veux pas rater son retour, sur laprodigieuse.fr, tu appuies sur l'onglet, tu vas voir, il y a marqué épuisé pour secret beauté. Tu pourras demander à être informé du retour. Tu seras dans les premiers informés. En tout cas, il revient bientôt. Je reproche évidemment à personne son succès. C'est de sa faute à lui. Parce que vraiment, il est très très efficace. Et c'est un conseil de naturopathe, un conseil de professionnel. Pensez à vous abonner, à partager. Il s'appelle Secret Beauté sur laprodigieuse.fr. Merci à tous. Merci pour ce succès. Salut.